Nāgā ya asesurā petaselatta ส่องเฮิง วิจิเริง วิระละเนิง มณะกุกุระ สิทธิสรณะ หวัตราจะ อาพัญจวัจจะมายะ หริทะกัณมามารา ปัทยตังกัญญะสะปะเริง กัสสะเปิง หาตะกะวัตตะยักขา หิตละวติ เอตะพรหมา ภาระโต อุตตมะตาสะโก ตัสสะสหะ เอนิภิ ทัตตินามะสรยะเทวะ อองเฮิงกะเตย อุกะมา ปะระเรย กุมารา ตถายะนะโมนะเนย ปิตานังวะจา วะจาจา วะจานะเนิง อาทะระเน ถาระวัฏฐะ มะโมอิติทะ ภัทรธารัตถิสา ขะขยะ สุระเนย สะนิเตย ยะสมะเกิง อะคิเลิง ยะสะเนิง เอหิคะเติง หิละคะ วชิระเลิง วาสะมะระปาตา การะเปย จุรยะ ภรยะปาทา สรยะปาโก สิริวัตนะติอิตัง มหาปะลัง มะทะหันตัง พุทธญาณัง โอมปะระเสนา พิรสะจยา สุรยะ สวาหาย โอมนะโมปัทวี ภรยาทลี สุทธิสัพพัญญู โพธิมันตะเลขะสังเขยา มารเสนาโส จเรยเจนติ มรกตะอหังสามิ สัพพะสัตถู วินาสันตุ โอมนะโมวัตคารา โอมนะโมสิทธิจาระหะ โอมนะโมปัทวีติ โอมนะโมสิทธินะเตนะ โอมนะโมสิทธิทิสการะหะเรย หิริหะ ริวะเวย สระเฮย จะเลสะ จะเวย จะระเวย โจรันตะ โจรันจะละจะเวย หระจะวะเวย วะวิสุทเกย อิสานะภะคะยังเรย ทะรุเตนะนะนะเลย ปะทะมันทะมะเมย หาปิตัสสะตะเขละอัตรวะคาฉาระเนิง กิเลเนิงโสโค มะจันติจันตะสุระสุระสุราสุระเตวะติงสาเตวะขโยนากิละธัมมังโสสหะโอม กุตระจิลาสักกะหระ ภิยัสสะ ปุพะยะจยะมะกรามุขรังคะเสนามะรา หิรัญชะจยะ โอมนะโมพุทธัสสะ โอมนะโมธัมมัสสะ โอมนะโมสังฆัสสะ หูรู หูรู โสหาย โอมพุทธะ ปุพะเม เอโก ปุณณัมพันโต องค์ปุพะ เอสา เอโส มหันโต สิทธิการะ โอม จรตะปุตตะปัญจวาการะ การะยา การะ โอมสหิระรายะอัฏฐกะระเพพลังกะมะระพุทธัง มหิกิตะ มณีเมขลา ยาวิริปัพพะกันตะระตา โอมราชราชา อัฏฐสังเรเปตามหาลาภัง กาลมายุตัง โอมนะโมพุทธายะ โอมนะโมธัมมายะ โอมนะโมสังฆายะ มารยะพังคะนิมะโต มโรมะชิมะมันโต เมธิสวานะ จยะพุทโธ จยะธัมโม จยะสังโฆ จยะสิทธิชิตวามุนินโต ตันเตสะสาภวันตุเม สัพพะตา โอมนะโมมะ มะกะระจตา โอมสิทธิเตวายะโขหิ สิทธิเมขลาสวาหาย ภะตุสักกะมังคลารักขันตุ สัพพะพุทธานุภาเวนะ เตวตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ เตวตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สิริกาโยโรโค จักขุโรโค ฆานะโรโค ชิวหาโรโค มุขโรโค หันตวาโรโค อุตระโรโค หันตโรโรโค ทระโรโค อุรุโรโค อะคะปัจฉัง ข Aggaṇinitaṃ vinassantu, jayasukhaṃ siddhi sabbadhanaṃ rājasotthī bhāgyaṃ dasabalaṃ buddhaṃ rūpaṃ vaṇṇaṃ tejaṃ hoti paro vā paṇḍito māniyā nimāni vinassantu asesato. Etena saccavajjena suvatthi hotu maṃ hotu maṃ svāhāya. Sabbe te pāṇā sabbe te bhūtā ca kevalā sabbe te bhadrā vinassantu akiñcipamāgamā vinassantu mānusā hontu pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ abrahmacariyā veramaṇī sikkhāpadaṃ musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ surāmerayamajjapamādaṭṭhā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Vessanno buddhāya cati buddho desito lokamānaṃ sabbe jayasotthī samantā pariyābhūtatasseva anamanussāso yaggho savatti svāhāya. Atha kho āyasmanto ānando bhagavato santike idaṃ mārapaṅgamahāparamathamantaṃ uggahāsīti. กุมารพังคะนิฏฐิตา ขียาอันกล่าวยังกุมารพังหายเสียยังพยาธิเปียธิ พยาโรคาอุปัทวะกังวลอันตรายอุบาทว์ตังหลายตังปวงก็บังคมสมเร็จเสด็จ ผืนดินถิ่นแคว้นในแดนกว้างขวาง เมืองฝางอำไพ เลิศล้ำวิไลชวนให้ใฝ่หา ทุ่งเขาเนาไพร หากใครได้มา ม่วนใจนักหนาได้มาแอ่วเมืองฝาง ชุ่มเย็นฉ่ำล้ำเที่ยวถ้ำตับเตา แดนเก่าโบราณ เลียบเลาะลำธารเที่ยวดอยอ่างขาง เขื่อนน้ำแม่เมา เยี่ยมชาวบ้านยาง ป่าคาดอยลางกลางถ้ำผาพึ่งพนา ป่าสวยน้ำใส น้ำใจสะอาด เมืองฝางธรรมชาติเสกสรรปั้นมา หลากพื้นเผ่าพันธุ์ ร่วมกันพร้อมหน้า เสน่ห์นำพาให้มาเมืองฝางดอยดง ณ แดนแห่งนี้มีชื่อเมืองฝาง ท่ามกลางลมหนาว ทุ่งท้องทองขาวชวนให้ลุ่มหลง หากแม้นใครเยือนสักครั้งก็คง ยากแท้ลืมหลงเมืองฝางฝังใจ ป่าสวยน้ำใส น้ำใจสะอาด เมืองฝางธรรมชาติเสกสรรปั้นมา หลากพื้นเผ่าพันธุ์ ร่วมกันพร้อมหน้า เสน่ห์นำพาให้มาเมืองฝางดอยดง ณ แดนแห่งนี้มีชื่อเมืองฝาง ท่ามกลางลมหนาว ทุ่งท้องทองฟ้าวชวนให้ลุ่มหลง หากแม้นใครเยือนสักครั้งก็คง ยากแท้ลืมหลงเมืองฝางฝังใจ ท่านสาธุชนทั้งหลาย เฮาได้ฟังธรรม ชื่อว่ากุมารพัง คำว่ากุมารพังนี่ก็หมายความว่า ทุกสิ่งทุกอย่างอันเป็นเสนียดจัญไร โรคภัยไข้เจ็บอุบาทว์ ทั้งหลายทั้งปวงนั้น หื้อมันพังไป ราบไปสิ้นไป ด้วยคาถาบทพุทธมนต์หลายบท ตี้ได้เทศน์ได้สาธยาย ไปถึงบ้านพ่อแม่พี่น้องศรัทธาญาติโยมสาธุชน ได้ฟังจบลงไปเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปนี้ญาติโยมจะได้รับน้ำมนต์เนอะ น้ำมนต์นี่ก็เอาด้ายเอาฝ้าย ไปเกวียนวิทยุ แล้วก็โยงมาที่ภาชนะน้ำ จะเป็นน้ำอาบน้ำกิน ที่เฮาตะเตรียมไว้ สำหรับที่จะเอาไปสระสรงอาบ สรงเกศเกล้านั่นก็ส่วนหนึ่ง ที่จะไว้ดื่ม ไว้ใส่ตู้เย็นตลอดทั้งวัน ทั้ง 7 วันส่วนหนึ่ง ก็จะเป็นน้ำมนต์พุทธมนต์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่หลวงพ่อจะได้นำมาสาธยายไปสู่บ้านสู่จอง เคหสถานบ้านจ้องของพ่อแม่พี่น้องศรัทธาญาติโยมเป็นลำดับต่อไป โอกาสนี้จะเจิญเทพบุตรเทวดาเข้าบ้านคุ้มครองรักษา บ้านจองเคหสถานการทำงาน สถานที่ทำงานของท่านทั้งหลายเป็นลำดับต่อไปนี้ Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette bhummā cādayo catulokapālarājā yamarājā indo vessuvaṇṇarājā ariyametteyyo bodhisattāvakādayo ariyasāvakā ca puthujjanakalyā ca sammādiṭṭhi yeva buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā ito ṭhānato yāva paramparā imasmiṃsu cakkavāḷesu devatānaṃ munivaravacanaṃ sādhavo no suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namo me sabbabuddhānaṃ dvattiṃsavaralakkhaṇo taṇhaṅkaro mahāvīro medhaṅkaro mahāyaso saraṇaṅkaro lokahito dīpaṅkaro jutindharo koṇḍañño janapāmokkho maṅgalo purisāsabho sumano sumano dhīro revato rativaḍḍhano sobhito guṇasampanno anomadassī januttamo padumo lokapajjoto nārado varasārathī padumuttaro sattasāro sumedho aggapuggalo sujāto sabbalokaggo piyadassī narāsabho atthadassī kāruṇiko dhammadassi tamonudo siddhattho asamo loke jito ca vadataṃ varo buddho ca varo buddho vipassī ca anūpamo sikhī sabbahito satthā vessabhū sukhadāyako kakusandho satthavāho koṇāgamano raṇañjaho kassapo sirisampanno gotamo sakyapuṅgavo. Aṭṭhavīsati saṅkhātā ime buddhā mahiddhikā karuṇāguṇasampannā sabbalokābhipūjitā. Ete dasabalā buddhā uttamā aggapuggalā, tepi saṅghaguṇā āsuṃ pītiye amataṃ padaṃ. Ete buddhā atītā ca maṅgalā honti sabbadā. Aṭṭhavīsati me buddhe ahaṃ vandāmi sabbadā. Tesaṃ yena sīlena khantimettāpālena ca tepi no anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Aṭṭhavīsati me buddhe yo naro saraṇaṃ gato satasahassāni dugatiṃ so na gacchati. Aṭṭhavīsati buddhaparittaṃ. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasandasahassaṃ pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyā vinassantu. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyā vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattālīsasahassake vīsatisahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīlino. Namo omātyāraddhanattayasaraṇatayassa saṅghaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha mettaṃ sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, tayajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññehu samādhinā, tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catuṃ-vāpepi asampakampiyo, catummahāpurisaṃ vadāmi yo, ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena udesitāni, kiñcāpi te honti disā purimaṃ, ca te bhavaṃ aṭṭhamaṭṭhāniyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Tassa sahāvassa dassanasampadāya, tathāgato dhammamahejjhatiya bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yaṅ kiñci, tathūpamaññe sabbavippamuttā ca, cābhiṭhāni abhabbo kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācāya uda cetasā, abhabbo to sattā paṭiggahā, sabbapāṇinapaṭṭhānaṃ vuṭṭhāti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussānaṃ pūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatatiṭṭhati, mettā etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Karaṇīyamettasuttaṃ. Virūpakkhehi me mettā mettaṃ erāpathehi me, sabbaparittāpehehi me mettā mettaṃ kaṇhakuthamakkehi ca, apādakehi me mettā mettaṃ dipādakehi me, catuppadehi me mettā mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi tabutamo. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci pamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāmi sirīsapāni, ahi vicchikā satamaddakkhi, uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati moraparittaṃ. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, Esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nabhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitavāropetaṃ tena saccena suvatthi hotu. Sukhāsabhosaṅgho satiṭṭhaṃ katvā dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassi mānmunīna sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena hotu te sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānaṃ kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena tañceva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthalakkhittā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha sabbehi ñātibhi. Sakkatvā buddharatanaṃ sakkatvā dhammaratanaṃ sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā sabbe bhayā sabbe rogā vūpasamentu te. Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ catusaccāmatarasaṃ vipassu narāsabhā. Dānaṃ karattha buddhā aṭṭhavīsati nāyakā sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā kassapo ca mahānāmo upasaṅkamiso dakkhiṇe kheṭṭe piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo pabhaṅkaro nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāti guṇākaro. Yo puñño aṅgulimālassa upālī nandasīvalī ime pañca mahātherā nalāṭātikāmā mācettāsīti mahātherā jitavanto jinorasā jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Dhāraṇāya varaparittaṃ āṭānāṭiyasuttakaṃ ākāse chadanaṃ sesā pākārasaṇṭhitā. Jinapañjaramajjhamāsantū dhammapākāralaṅkate vasato me sakiccena sammāsambuddhā rebhantābhitātā parisuddhā parittassāthupaddavā asesā vinayaṃ yantu anantaguṇādīnā. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale sadā pālayantu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekato rakkho surakkho buddhānubhāvena jitupaddavo dhammānubhāvena jitasaṅgho saṅghānubhāvena